Уӕ изӕртӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Ӕз дӕн Саппиаты Зӕлинӕ, ӕмӕ мӕм фӕхуыдтой абон диссаджы алӕвӕрдмӕ Зары Ирыстон. Зарӕгӕй хуыздӕр цы хъуамӕ уа зӕрдӕйӕн, ирон адӕймагӕн. Ӕмӕ йӕ абон фендзыстут, цы хуызӕн адджын адӕм, мӕ зӕрдӕйӕн ӕввахс адӕм уыдзысты нӕ уазджытӕ. Фӕлӕ ацы хъуыддаг афтӕ нӕ ацӕудзӕни, мӕхи сырх былтӕ ахорӕнӕй куы нӕ сахорон, уӕд. Уӕдӕ уал мӕхи бадзӕбӕхтӕ кӕнон, уӕ хорзӕхӕй. Иу бон сабаты чындзӕхсӕвы цагътон, мӕ мӕм иу сылгоймаг бацыди мӕ мын афтӕ: Зӕлинӕ, лӕвар дам дын ӕрбахастон. Ӕмӕ йӕ хызынӕй систа сырх былты ахорӕн. Ӕртӕккӕ дзы мӕхи сахордзынӕн. Дӕуӕн та стыр бузныг. Ахӕм мыл нырма никуы ӕрцыди. Уӕдӕ цӕттӕ дӕн. Абон аразӕм физонӕг цъыс-цъысгӕнгӕйӕ ӕмӕ йӕ сӕйраг архайӕг та уыдзӕни Хуссар Ирыстонӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказӕн зындгонд музыкант Джиоты Сослан. Табавши. Уӕ бон хорз, уӕ бон Дӕ бон хорз, мӕ лӕппу. Адджын адӕймаг мын у, адджын, адджын адӕймаг. Саразӕм физонӕг мӕ фенӕм, адджын уыдзӕни, куыд уыдзӕни? Зоныс, куыд у? Кӕд дӕм алчидӕр исы Алцыдӕр мӕм и. Росторозынӕн, уӕд сырӕзти. Алцыдӕр мӕм и. Сослан, хъуамӕ ма нӕм ӕрбацӕуа де мном Хаситы Сослан. Уый дӕр у Хуссар Ирыстоны адӕмон артист. Фӕлӕ званитӕ, цыдӕртӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыйас диссаг не сты, куыд адӕймаг, куыд дзӕбӕх адӕймаг у, куыд адджын Салам адӕймаг. Дӕ бон хорз, дӕ бон хорз. Афтӕ мӕ бонтӕ ӕрвитын мӕн ахӕм гуыппырсар ирон лӕппутимӕ. Аразӕм физонӕг Сослан. Ӕмӕ йӕ ӕрмӕст ӕз нӕ, фӕлӕ йӕ ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр зоны, дӕуӕн дӕ къух куыд адджын у, куыд бӕркадджын у. Ӕмӕ мӕм фӕкӕсдзынӕ дӕ хорзӕхӕй. Хорз? Ӕмӕ уӕдӕ бузныг, лӕппутӕ. Райдайӕм. Райдайӕм, райдайӕм, райдайӕм. Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ фынг бацӕттӕ кӕнӕм, арӕсугъдӕй кӕнӕм. Иу минут ма мын раттут. Ноджыдӕр ма мӕм и диссаджы уазӕг. Суанг Мӕскуыйы ӕрцыди. Йӕ ном Лариса. Йӕ мыггаг Садыхъотӕй. Йӕхӕдӕг у диссаджы фӕндырдзӕгъдӕг. Мӕнӕн та у мӕхи адджын ӕмбал. Дӕ бон хорз. Дӕ бон хорз. Полыхофтордӕм хӕссуй, нӕ? Лариса, саразӕм физонӕг. Сослан дӕр зоныс, Джиоты Сослан дӕр зоныс, алкӕй дӕр зоныс, ӕмӕ афтӕ бацӕттӕ кӕнӕм нӕ фынг, срӕсугъд ӕй кӕнӕм. Куыд зӕгъай, афтӕ. Уӕдӕ райдайӕм. Ӕри срӕсугъд уал кӕнӕм. Фынг мын адӕттӕ айсӕм. Наз бӕлӕстӕ, заз бӕлӕстӕ иууылдӕр сты. Дубовкӕ цӕмӕ хуыйны? Нӕ йӕ зонын. Афтӕ йӕ хонынц Хуссар Ирыстоны адӕм. Уӕдӕ Аммӕ гӕсгӕ ӕри мын айдӕр ӕвӕрӕм, айдӕр уыдзӕни рӕсугъд. Иуылдӕр нын иу композицион нӕ уой. Афтӕ. Байтауӕм ӕй, кӕд ӕппӕт не хӕссы, уӕддӕр арӕсугъд кӕнӕм. Афтӕ нӕ? Афтӕ дзӕбӕх. О, афтӕ, афтӕ, афтӕ. Ӕнӕ къофейӕ нӕй гӕнӕн. Гыццыл уал къофе бацымӕм. Цӕхх. Сӕйрагдӕр та у цӕхх. Ӕвӕццӕгӕн ма алы хӕдзары дӕр, Ирыстон ӕмӕ афтӕ ӕнӕхъӕн дунейы дӕр ӕнӕ цӕххӕй бӕркад нӕй. Иуылдӕр бӕркадджын уыд. Бирӕ парахат цӕхх куыд у ӕнӕхъӕн дунейыл, сымахӕн дӕр уӕ цард уа ӕмӕ уӕ уе нӕниздзинад афтӕ бӕркадджын куыд уа, ахӕм арфӕ уын кӕнын. Адон сты кусӕн тӕбӕгътӕ ӕмӕ уал сӕ ӕгӕрон ӕрывӕрӕн. Ага, ай та у диссаджы сӕн, ӕвӕццӕгӕн. Ай Джиоты Сослан ӕрбахаста ӕмӕ ага. Ӕртӕккӕ ӕнӕхъӕн Хуссар Ирыстоны иуылдӕр ӕмбырд кӕнынц сӕнӕфсир. Алы хӕдзары дӕр зайы сӕнӕфсир. Ӕнӕ Чъребайы куы ацӕуай, Цхинвалы горӕты куы ацӕуай, уӕд алырдыгӕй дӕр алыхуызӕн тӕф кӕлы. Алыхуызон сӕнӕфсиры сорт дзы зайы. Ӕмӕ стыр, мӕнмӕ афтӕ фӕкӕсы, цыма райдыдта стыр бӕрӕгбон. Алчидӕр ӕфснайы йӕ сӕнӕфсиртӕ, цӕмӕй саразой сӕн, цӕмӕй ног азмӕ та хӕдзар бӕркад фӕфылдӕр уа. Джон Джоли, бирӕтӕ мӕ фӕфӕрсынц. Джонджоли та, дам, цы у, йӕ урсагау хина кликачка. Нӕ, фӕлӕ гастрольты бирӕ нӕ фӕцӕуӕм. Мӕз алы хатт дӕр аласын мемӕ ӕнӕмӕнгӕй туаг ӕмӕ джонджоли. Чидӕриддӕр джонджолийӕн йӕ ад бамбары мӕ йӕ фены, алы хатт дӕр мын афтӕ фӕдзурынц: Зӕлинӕ, дӕ хорзӕхӕй, ӕрбалас ма ёсы диссаджы кӕрдӕг. Кӕрдӕг нӕу, фӕлӕ уӕддӕр куыд у, афтӕмӕй алы хатт дӕр дзы аласын лӕварӕн. Нӕ Джонджолийӕ цард Хуссар Ирыстоны нӕй, бахъуыды йӕ кӕнут. Хъуамӕ къофе саразӕм. Ӕмӕ мын амӕй размӕ Италийӕ, суанг Италийӕ ӕрбаластой уыйас диссаджы къофе. Ермӕ йын фен, йӕ тӕфмӕ йын фен дӕ хорзӕхӕй. Куыд ӕй загътон, афтӕмӕй хъуамӕ физонӕг саразӕм, фӕлӕ ӕнахуыр физонӕг уыдзӕни. Залина, дзидза кӕм и? Дзидза нӕ, фӕлӕ джиза. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ дзур. Дӕ хорзӕхӕй, табафси. Цӕх, цӕх. Хами, хами. Хъӕдындз. Фӕлӕу нӕма. Уый мӕнӕ Сослан ныллыгтӕ кӕнджени. Мӕ къухтыл мын дон куы кӕниккам. Нӕмӕнгӕй дӕр, нӕмӕнгӕй дӕр. Сослан. Хорз у. Сослан, ме фсымӕр! Ӕрбаввахс ма у бирӕ. Хъусын, хъусын. Кӕттынджы Гыцъыл кавирын мӕнӕ эчирохосто тавиша ме урдӕм ныллыг кӕной. Тӕбӕгъ. Оу, тӕбӕгъ нӕ хъӕуы нӕмӕнгӕй. Залина, тӕбӕгъ ма мын ӕри бирӕ сӕрӕй. Залина. Ага. Дорхӕйттӕй, нӕ? Дорхӕйттӕй. Дорхӕйттӕй. Одун нӕ хъӕуынч, мӕ улца гыццыл ӕстыстӕм. Хӕсмо. Суслан замманай джиджа райстай, дӕхӕдӕг ӕрайстай джиджа? О, дӕлӕ нӕ лосын чирин хурз вой ду бынӕттон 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 джиджа. Дӕнӕ бон урзилӕ мефты дӕр Ари окурам ола офта. Офта хыздар джини. Манай джиджа у Дӕ кӕрдтӕ гыццыл номоны фӕлмӕн Нӕ, хурз у, хурз у. Хурз кӕны. Хурз у. Ныр та куыд зӕгъджа ды? Дӕ зӕрдӕйы куыд ӕхсайы? Куыд зӕгъай ды, ды дӕ оварды дӕ. Мӕн афтӕ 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 дӕр нӕ бон кӕнӕм афтӕ. Дӕргъырдӕм хъыздар уджинис. Мӕй рӕсугъд хӕйттӕ уый. Замманай джиджо. Гӕпп кӕны, хи. Хомма мӕ гӕсгӕ хайаразын дӕр нӕ хъӕуы. Афтӕ мӕнӕ зынджытыл рыппарӕм. Иумӕ. Иумӕ джолыг кӕнӕм афтӕ. Ӕмӕ уджини сӕттӕ. Дӕ къухы балкъоккам. Менем хайролик кемей геден руттым. Hoş geldin ana nuot cimne ruttum ha. Haydar Hordeg ja Aha. Haydar ma men oftalık tek uttum. Dargırdım. Dargırdım. Куыд ай, куыд цӕуы хъуыддаг? Хъуыддаг у дзӕбӕх. Хорз. Хорз у Хайдар хъуыддаг. Хайдар. Хорз у хъуыддаг. Уымӕ уидӕ хӕрын хъӕуы. Хъуыды ма кӕныс, иу хатт куыд сарӕзтай хӕринаг? О. Банкӕйы мидӕг дзидзатӕ нывӕрдтай, стӕй сӕ аджы ныппӕрстай мӕ йом. О, офтӕ уӕдӕ уидӕр, уидӕр. Ныр нӕ куыд Шерын, эрын кӕс, эрын кӕс. Мӕн куыд фӕнды зоныс. Сыгъдӕг ирон хуызӕй сорозӕн. Уӕдӕ, уӕдӕ. Алчи офтӕ норозы чи кӕмныты чи шыркӕны, чи куыд кӕны. Дӕ куыддӕр Сыгъдӕгӕй оозӕн. Сыгъдӕг джижо ӕмӕ сӕх. Сӕх. Ӕз Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы, ӕвӕццӕгӕн уымӕй адджындӕр ницы и. Уымӕ вӕдӕ хин, хо хин. Мӕнмӕ гӕсгӕ джижойы сӕххиттӕ мӕн ис хъӕуы. Нӕ дӕр уый мӕнӕ мӕн йод фесафын байдайа. Абон ыл уыйас дӕртӕ кӕнын, чимӕ. Йӕ хабор сӕ мидӕг изоныс. Сӕхыл джахкур кӕной. Уӕдӕй ковӕрой зынджытыл, уӕдӕй срозо чохсыма. Йӕ дон мидӕгӕй сиуиттӕмӕ. Уиттӕмӕ росса вой. Ари куца ныссожан. Бацыл ноджы ркӕнджыстӕм сӕх. Гыццыл ма нын афтӕ лӕууы сӕхимӕ лӕууы гыццыл. Уымӕн диссаг, уымӕ куыд хорз лӕппутӕ стут. Сослан, цалынмӕ физонӕг цӕттӕ кӕнӕм, уӕдмӕ мӕнӕ нӕ телекӕсджытӕн иу зарӕг акӕнӕм, уӕ хорзӕхӕй. Сымах тынг бирӕ уарзынц, ӕз ӕй зонын. Иу зарӕг сын балӕвар. Нӕмӕнгӕй дӕр, нӕмӕнгӕй дӕр. Кӕд афтӕ уӕд. Хауӕдӕ лӕппутӕ, уӕ хорзӕхӕй! Агуры дӕ зӕрдӕ. О! Хӕхтӕ, хӕхтӕ, рӕсугъд сӕрвӕттӕ, хой, Цыма дидинӕг уӕ фӕдсыл зайы, хой. Кӕд мийаг чызгайӕ уацӕн нымбӕхстой, Сауон ртахмӕ йӕхи фӕнайы, хой. Кӕд мийаг чызгайӕ уацӕн нымбӕхстой, Сауон ртахмӕ йӕхи фӕнайы, хой. Цӕмӕн базыдтон хъӕубӕсты хъазты хой, Ирон фӕндырӕн йӕ зӕлгӕ зӕлтӕ хой. Цӕмӕн басыгъта йӕ судзгӕ уарзтӕй хой, Ӕнӕзонгӕ чызг мӕнӕн мӕ зӕрдӕ хой. Цӕмӕн басыгъта йӕ судзгӕ уарзтӕй хой, Ӕнӕзонгӕ чызг мӕнӕн мӕ зӕрдӕ хой. Ancak Osman Bey, ancak bir başarı. Oy da şaran bir defa. Orzu. Фервал афтӕ. Дарддӕр кӕнӕм нӕ хабар. Хорз адӕм, хъуыддаг иунӕгӕй куы цӕуа, уӕд ӕй нӕ сараздзынӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕртӕккӕ ӕрбахонон Садыхъоты Ларисӕйы, дӕ хорзӕхӕй, акӕсут-ма, куыд рӕсугъд у Ирыстон. Зары Ирыстон, уадз ӕмӕ зара, уадз ӕмӕ алкӕй хӕдзарӕй дӕр фӕндыры цагъд цӕуа. Уӕлдайдӕр та мӕнӕ ахӕм рӕсугъд чызг куы цӕгъда фӕндырӕй, уӕд. Мемӕ разы стут? Ларисӕ, цӕгъдӕм. Цом-ма бафӕлварӕм. Фӕззыгон бон у, Къоста дӕр мын ацы рӕсугъд бонты райгуырди. Ларисӕ, Хъуыбады ма ацӕгъдӕм дӕ хорзӕхӕй, уымӕй рӕсугъддӕр исты ис. Ацӕгъдӕм. Хорз адӕм, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ирон адӕмы адӕмон музыкӕ куыд хъӕздыг у. Бирӕ адӕмтӕн дӕр афтӕ у, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр махӕн ис цыдӕр аивдзинад. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕртӕккӕ мах Ларисӕимӕ ацӕгъддзыстӕм заманхъуйлаг хонгӕ. Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ нӕлгоймаг ӕмӕ сылгоймаджы ӕхсӕн цы уарзондзинад вӕййы, уый иууылдӕр ацы музыкӕйы ӕвдыст цӕуы, райхӕлди. Уӕ хорзӕхӕй, байхъусут ма йӕм. Ӕвӕццӕгӕн, куы амӕлон, уӕддӕр мын иу ацы музыкӕ ацӕгъдӕн. Афтӕ рӕсугъд у, афтӕ ӕнахуыр рӕсугъд у. Тему. Херямӕй рӕсугъддӕр исты ис? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы мӕ ирон музыкӕйы рӕсугъддӕр ницы и, Ларисӕ, ды та куыд хъуыды кӕныс? Ӕз дӕр демӕ разы дӕн. Ды дӕр бирӕ кӕмдӕрты уыдтӕ, бирӕ концерттӕ архайдтай. Фӕсарӕнты дӕр бирӕ кӕмдӕрты уыдтӕ, фестивальты, концертты дӕр афтӕ зонын ӕй. Нӕ пилон скалдтам. Монын нымӕг, охы. На, ана, ана. Хорз уайын тәккә чабах. Найджи. Керешти рорттар. Най генен сусу кануднын. Косужу вад. Йот фесафджинджи. Тошума. Да хутта кан. Боканда физонаккакта макухта. Да рохсун. Сослан. Усындам. Хъуыдыйӕ кӕныс иухатт иуӕй гыццылтӕ куыд стӕм, ӕдиуцъуноры сыхобӕртты уыдыстӕм. Мӕнӕн, мӕнӕн мӕ къорира уырдыги райдыдта. Зоныс ӕй? Ӕмӕ фыццаг иумӕ. Мӕнӕ ды клубы куы Хо, хъуыдыйӕ кӕныс, чи зорӕг озордыстӕм фыццаг. Тыджыты Гиона. Хо, Тыджыты Гио дӕр иумӕ ди. Афтӕ куы тымбылыстӕм, стӕй природомӕ косыдыстӕм. Уӕдӕ, куы нӕ уыди хъуыдыды дӕр, куы нӕ уыди Утчыгӕн, хорз ныхӕстӕ дӕр. Ойводы хох дӕр утчыгӕн, уымӕй райгуырд. Уырдыгӕй райстом, адӕ кӕсӕй райстом. Хуымӕтӕг адӕмӕй, хуымӕтӕг адӕмӕй райстом, олшыдӕр. Ма йын ахъуыды кӕныс Момиты Суслона. Куыннӕ, абон Ола кӕуылты кофӕг у, кӕуылты кофӕг. Офта мо фӕхӕсби Кӕуылты кофӕг у. Одон офта сӕ бакодтой ӕмӕ хомӕй хӕрынӕн дӕр мӕ гӕсгӕ бӕззынч. Зӕрдӕ рухс кӕны. Зӕрдӕ рухс кӕны. Ма йын ахъуыды кӕныс Джиоты Русланы. Куыннӕ хъуыды кӕнын, уый дӕр. Мӕ Мамиты Грийы та. Мамиты Грийы дӕр тынг хъуыды кӕнын. Абон иумӕ кусӕм. Мамиты Гри абон мӕ директор театр. Уӕдӕ? Ey на мохай гыццылдӕр уыди, хъуыды кӕныс ма наивӕй кодтам, немӕ мӕ мӕсты кодтам. Мӕсты кодта, уӕдӕ, уӕдӕ чи куыд кодтой. Уӕддӕр иу лӕгы зӕрдӕ фӕйдимӕ. О, уӕдӕ, ам моджы гыццыл хойноли кӕнут. Моджы койт, ма моджы. Мӕнӕ джам о, мӕнӕ йӕ тӕккӕ джӕбӕх хойл у. Мӕ къом хъуыды кӕныс къомотӕйттӕй корыс. Къом уӕдӕ, мӕ иу хоздыстӕм. Йӕ телефонтӕ кӕмыди. Хорз вӕхсытӕ сты, хорз. Шагирон физонӕг. Зӕрдӕ рухс Тынг, тынг хорз, тынг хорз. Ӕз дӕр дӕумӕ кӕсын мохуыр кӕнын. Ой, гӕрыстыр дӕм куыд хъуыды кӕныс? Ме тӕккӕ нӕ бон олыг кӕнӕм, олджы гыццыл. Гыццыл. Ага. Фӕхоййа кӕн, мӕнӕ харима. Фӕхӕсгӕ. Я костел зӕгъыс. Афтиалык кӕу, мӕ рӕсугъды джини. Уымӕн ӕмӕ Залина. Залина физонӕгимӕ кофи кӕм федтай, кофи? Саппион. Мадам, староза бихотtam, de номӕй дӕр zsúrul. Худинаг у. О, имач бокамица. Дӕргътӕ бырт. Боказискӕсты. Ай дӕр хорз Дума Сослан, о, уӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ уой. Хъуыды ма кӕнут ӕмӕ Абхазы республикӕйыл 5 азы куы сыхӕсти. Сӕрибар сты. Автохашир, Эльман орден. Ӕмӕ фыццаг хатт уым федтон заргӕйӕ сымах. Мохы. О, ӕмӕ сӕ министр культуры та уыди Логуа Нугзар. Ӕмӕ куыд загъта, уый зон, акӕсут та-ма, мӕнӕ ма. Дыууӕ нарт Сосланы. Ой, стын хъуыды кӕнын. Ма куыд рӕсугъд аив зардыстут, уӕд разардзыстут абон уыцы зарӕг. Уый ахӕм худӕг хабар уыди. Рахызтыстӕм мӕ, ӕз нӕйдӕр гыццыл дӕн, Сослан стырдӕр мӕ. Дыууӕ зорӕм, зорӕм мӕ. Олымма афтӕ чи бадтысты, уыдон. Худынч, худынч мӕ, ӕз хабар не мбарын, ой дӕр не мбарын. Шал худынч мӕ. Рокас-покас кӕм мӕ. Фӕстӕмӕ, скостӕм мӕ, Сослан хуы стыр у мӕ. Уымӕй стырдӕр мӕнӕ, ох, О, стыр лӕг. рихитимӕ. Стыр рих, стыр рихитимӕ. Саодамон ортист. Мӕ уый то ӕртыккаг къласӕн. Дискӕнӕн шалхуз. Уӕдӕ. Филармонийы хор сӕргълӕууӕг уыди Саргуш Василий ма нахуыр зард кодта. Азарӕм обхозаг зарӕг дӕр. Уазизӕй хабӕрттӕ Рымысӕмӕй, хе? Рогӕйӕн озордыстӕм. Озордыстӕмӕй, озордыстӕмӕй. Не фсымӕртӕн дӕр балӕвар кӕнӕм иу зарӕг. Уӕдӕ, нӕмӕнг, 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 нӕмӕнг. Авӕрӕм цӕ. Гыццыл уӕлдӕр куыд ойккуы бирӕ. Бӕргӕ хуыздӕр уыди. Мӕ уӕд уӕлӕрдгӕй дур та рахӕссын. Ӕри рахӕсдзӕн. Ӕри ма сугцыл, сугцыл лофт овӕрӕм. Авӕр, суг дӕр гӕнӕн ис. Иу суг дӕр гӕнӕн ис авӕрӕм. Не суччи, шалмаду фсад мӕнӕ бос. Схӕсму. Мӕнӕ, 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 мӕнӕ. Йӕ тӕф ракалди. Хофтолат, хофтолат. Хам дӕр джбовари. Аха. О, хорз у, хорз у, хорз у. Хорз офтса сывӕрджытӕ мӕнӕн, шамай сындаг ортыл фӕсой. Офтӕн ӕфсуслон шамай ныммӕ. Да кофи, да кофи. Тӕккӕ гыццыл ма. Ма цӕттӕ уыдзӕн, афтӕмӕй адджындӕр вӕййы. Йӕхӕдӕг ӕй зонут. Сослан уӕдӕ иу куывд дӕр ракӕнӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Хурджинон балаворкӕ. Табуйӕ сыгъдӕг. Фыдбылызтӕй нӕ бойворскӕ, мӕн абон куыд рӕсугъд у, афтӕ рӕсугъдӕй. Ӕмткӕй Ирыстон сысӕрон. Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау зӕгъӕд, аминӕт. Кӕстӕртӕн нӕнизинад, Аминӕт, хорзинад. аминӕт, аминӕт, аминӕт. Ӕмӕ алкӕй зӕрдӕйы дӕр Шинызинадмӕ рӕсугъдзинад суӕййом Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Фидорӕн мӕнӕн идӕм Хуыцауы хорзӕх Ирыстон. Нӕ Ирыстон размӕ сӕт, йӕ размӕ сӕт, рӕсугъд уӕд мӕнӕ хай нӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ намыс хъомыл стӕм, ам сӕрӕм, ӕмӕ джы бирӕ сты сабырдзинад суа, боргӕдзинад чи суа, Хуыцау Амин! Ӕз конозун, мӕ физонӕг басудти. Фыцӕлмойоздух. Мӕ сӕ азилун. Ирыстоныл ракуывтат ӕмӕ иу зарӕг Ирыстонӕн балӕвар кӕнут. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, мӕ сӕрӕйӕ цӕры. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, дӕ сӕрӕйӕ цӕры. Мӕ Ирыстон дӕлӕггӕгтӕ нӕ бафыстон сӕты. Нӕ бафыстон сӕтын, ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын. Ды мӕн гыццийау сабийӕ давдӕны выстай, куы мӕ рвыстай ахуырмӕ, куы дӕ хъӕбул стай, куы мӕ рвыстай ахуырмӕ, куы дӕ хъӕбул фыстай. Мӕ Ирыстоны дӕлӕггӕтӕ нӕ бафыстон сӕтын, нӕ бафыстон сӕтын. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын. Афтӕ ма бирӕ зӕрай. Ды хоныс мӕ, дӕ дидина, мӕ удӕн уиу ӕнцон. Кӕд бахъӕуон дӕ хӕрзӕгӕн, ӕртон-иу мӕ ӕртон. Кӕд бахъӕуон дӕ зарӕгӕн, ӕртон-иу мӕ ӕртон. Мӕ Ирыстон дӕ лӕггӕдтӕ нӕ бафыстон сӕтын, нӕ бафыстон сӕтын. Ӕз райгуырдтӕн дӕ зӕрдӕйӕ, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын, мӕ зӕрдӕ дын дӕттын. Aha. Зарӕг Кофи, кофи. Ирыстон! Мӕнӕ уын уӕ кофи. Нӕ физонӕг фысы хорз. Пой, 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 пой. Уымӕн ӕмӕ гыццыл артыл сӕ бауагътам мӕнӕн. Рит, дӕхуыдтӕг ӕркӕнджынӕ, Зӕлинӕ. Уӕдӕ. Ӕрыффыссын сӕ тӕккӕ дзӕбӕхыл кӕнут. Ӕгӕр стыр артыл О, Дон, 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 дон. Дон, дон, ам дон. Сан, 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 сан. Сандр кӕ, Сандр кӕ, Сандр кӕ. Сандр кӕ, Сандр. Суг суджы мӕнӕн, мӕн нишу. Мӕн нишу, мӕн нишу. Санимӕ. Ӕфсинтӕй нуазӕнтӕ. Мӕнӕ диот лӕппумӕ джовӕрут. Горӕт Цхинвалы ары райсом дӕр райдайы кофейӕ. Бузныг. Артыл куы аразай хӕринаг, цыфӕнды дон дзы куы сфыцай, уӕддӕр ын вӕййы ӕндӕргъуызон ад. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Кофейӕн дӕр ӕндӕр ад. Кофейӕн. Фембӕлды хорзӕхӕй. Диссаджы къофи, диссаджы, диссаджы. Хабакъуырцц кӕны. Алкӕмӕн дӕр ӕз урӕм цӕут, мӕнӕ нӕ рӕсугъд бынатмӕ, мӕнӕ Дубови райсоммӕ ӕмӕ алы райсом дӕр дзӕбӕх ализут. Уӕхи айвазут ӕмӕ иу стӕй рӕсугъдӕй кофе баназут. Мӕнӕ рӕсугъддзинад аразӕм. Ӕмӕ уыдон сты сагӕй физонджытӕ. Ӕз дӕр афтӕ уарзын Сослан, уымӕн ӕмӕ уый специтӕ ныккӕныс мӕ джиджайы ног Ола, на, зай Никола, мӕнӕ ды сижуры софтез Николоз. Мӕнӕ шахока. Баламай дунш зӕллӕдӕр сирин. Хофте, ахимидӕгӕй ныуохтома. Шахе, ӕцӕгӕлдӕр чохсы дунмӕ. Сӕр-сӕргӕнгӕ бӕгӕны, ма йӕ ныууадзут райсоммӕ, сынхъиздзӕни дзӕгъӕлы. Хайтт-айт лӕппутӕ абоны, лӕпп-лӕпгӕнгӕ йӕ чъиритӕ, ма сӕ ныууадзут райсоммӕ, сынхъиздзӕни. Акувы сӕ хистӕрмӕ! Хайт-хайт! Оса! Зары Ирыстон! Нӕ фынгмӕ саппиу. Нӕ фынгмӕ дӕр кӕсын хъӕуы мӕнӕ нӕ физонӕг Денис тагъд. Уый та мӕ баруадзут. Уӕдӕ, Лара, ӕз дӕу зонын гыццылӕй ерымӕ. Куыд курдиатджын сывӕллонӕй райдыдтай цӕгъдын фӕндырӕй. Гыццылӕй ӕмӕ дӕ зонын, ды цас лӕггад бакодтай ӕнӕхъӕн ирон адӕмӕн, стӕкӕдӕй зӕгъдзынӕн, цы хуызы. Алы хатт дӕр куы ныццӕуӕм Мӕскуымӕ, уӕд дӕхицӕн уыди кафе ӕмӕ арызтай ирон хӕбизджынтӕ, алцыдӕр. Хӕбизджын цӕмӕ хуыйны? Хуссар Ирыстоны. Не зонын. Не зоныс? Ма мын бацамон. Махмӕ йеддӕмӕ никӕм. Махмӕ федтай дӕр. Ам дӕ нымӕ нӕ зонын хӕбизджын. О, ма ӕз дӕр афтӕ федтай дӕр куыд дзурын. Хуссар Ирыстон махмӕ. Мӕнӕн у ӕр мӕ дыккаг хӕдзар, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕтӕ дзурӕн дӕр нӕй. Дыккаг, фыццаг мӕ хӕдзар у. Цыма мӕ ссардтай. О, Ирыс мӕнӕ махмӕ йеддӕмӕ афтӕ никуы хонынц ирон уӕлибӕхтӕ. Хӕбизджын. Цӕмӕн сӕ? Алы хатт бирӕ чидӕртӕ мӕ ба, маха, ӕз дӕр ӕй нӕ зонын. Байхъус ма мӕм. Ӕз ӕй зонын, дӕ къухӕй цы уӕлибӕхтӕ фӕкодтай, цас хъармдзинад астой бирӕ ансамблтӕ, мӕнӕ Хуссар Ирӕй дӕр Симды къорд ӕмӕ иннӕтӕ, чи ацӕуынц иуылдӕр Мӕскуымӕ. Ды куыд ӕрхаудтай Хуссар Ирыстоны, ахӕм диссаг мӕм фӕкасти, мӕ зӕгъ, мӕнӕ диссӕгтӕ. Фӕлӕ мӕнӕй фылдӕр ничи фӕцин кодта. Мӕхиуон дӕ, мӕ зӕрдӕйӕн дӕ тынг ӕввахс адӕймаг. Мӕ зан, кӕд иумӕ исты саразиккам, федтай, 25, на, 25 азы иумӕ никуал ацагътам, афтӕ нӕ уыди? Ацагътам ма ансамбль Ирыстоны, университеты ансамбль Плиты Махар сӕ къухдариуӕггӕнӕг. Мӕ уӕдӕй мӕ рацыди 25 азы. Мӕ мӕнӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕй амондджындӕр ер ничи у, уӕддӕр мӕ хойы хуызӕн дӕ. Мӕнӕ. Вот ер дӕр нын у юбилей. Мӕ куыд ӕрхаудтай, ахӕм диссаг мӕм фӕкасти мӕ. Ацы чызг мӕм куы рбадзырдта хӕтӕлӕй, фӕцӕуын, дам. Уӕд ма афтӕ кодтон, зӕгъын, ма ам цы араздзӕни, уым уӕртӕ диссаджы стъалы куы у йӕхӕдӕг Мӕскуыйы. Дӕуӕн цы аххосаг уыди, мӕнӕн уый нӕ уыди, фӕлӕ ӕз мӕ амонды фӕстӕ Чъребамӕ не рцыдтӕн, ӕз куысты фӕдыл ӕрцыдтӕн ардӕм. Бӕргӕ, мӕ дӕхъӕл куы ахӕрин. Фарста мӕм ӕнӕхъӕн мӕй ам фӕдӕн. Ӕмӕ ма мын ӕй бамбарын кӕ, цыдӕр ирон ныхӕстӕ афтӕ мӕ сӕры нӕ цӕуынц. Хер, цы у аба биржа кӕнын? Биржа? Цытӕ дзурыс? Уый ахӕм рӕстӕг у, нӕ горӕты цыдӕриддӕр кадджын адӕм и, кадджын, уыдон иуылдӕр ӕрӕмбырд вӕййынц ӕмӕ горӕты цы хабӕрттӕ цӕуы, бӕлвырдӕй сӕ снысан кӕнынц ӕмӕ йын тӕрхон рахӕссынц. Нӕ, нӕ, фӕлӕуу. Биржа уый цыдӕр, ма адӕм кӕсӕд, биржа цыдӕр мын ахӕм нӕбары бынат нӕу, нӕ, нӕ. Дунейы ис сӕйраг бизнесы хъуыддӕгтӕ, кӕцы горӕттӕ цы уыдон, цӕуынц уыдон. Фыццаджыдӕр махмӕ Хуссар Ирыстоны сахар Цхинвалы. Амрыччы. Афтӕ дӕр ӕй зыдтон, мӕ официанттӕ тынг важный персонатӕ сты. Мӕ куы фӕбиржа кӕнынц, уӕд сӕм иннӕ хатт нал хыл кӕндзынӕн. Ма сӕм хыл кӕ дарддӕр. Ды зоныс, ӕмӕ уджыра цы у? О, скъапп. Скъапп, на, на, лагъз. Ома, о, уый зӕгъынмӕ хъавыдтӕн. Хахо зоныс, нӕ? Хъӕдындз. Хо. Скъапп зоныс? Цъинилитӕ дӕр зонын. Цъинили зоныс? О, къакъали дӕр зонын. Къакъали цы у? Джуки, ӕнгуз. Ӕнгуз. Ма ӕнгуз рӕсугъддӕр нӕу. Бахъуыды йӕ кӕнут. Ӕнгуз у тынг рӕсугъд ныхас. Байхъусут ма йын йӕ мелодикӕ, йӕ музыкӕмӕ. Ӕнгуз куыд бӕлвырдӕй хъусы, мӕнӕ афтӕ бӕркадджын. Ӕмӕ пайда кӕнӕм ирон ныхӕстӕй. Ноджыдӕр ма цы зӕгъдзынӕн, Ларисӕ, уый зоныс, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы Хуссар Ирыстоны иронау фылдӕр дзурынц. Кӕд дзы ис иуӕй-иу ныхӕстӕ нӕ сыхӕгтӕй ӕрбахауынц, фӕлӕ уӕддӕр кӕстӕр кӕстӕр фӕлтӕрмӕ дӕр куы бакӕсай ӕмӕ сӕм куы байхъусай, фылдӕр иронау дзурынц, уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕмӕ ноджыдӕр ма бакусӕм, ма афтӕ саразӕм, не взаг ноджыдӕр куыд фӕхъӕздыгдӕр уа, афтӕ. Хорз, баныхас кодтам. Ӕз дӕр цыдӕр куы нӕ зонын, уӕд мын йӕ зӕгъут, ӕмӕ уый ӕз дӕр ӕй сахуыр кӕндзынӕн. Ме дарддӕр архайдзынӕн, цӕмӕй бӕркадджынӕй дӕр цӕуа ирон ӕвзаг. Лариса, мах уӕддӕр бирӕ азты радтам, цӕмӕй ахуыр кӕнӕм ӕмӕ нӕ аивад, нӕ ирон музыкӕ дарддӕр цӕуа, цӕмӕй кӕстӕр фӕлтӕр зона нӕ рӕсугъд зӕлтӕ. Мӕн фӕнды, цӕмӕй демӕ ацӕгъдӕм Ханты цагъд. Ирон аивадӕн аргъ нӕй. Мах тынг архайӕм, цӕмӕй парахат кӕна ӕмӕ нӕ дуне базона. Ирон адӕм сты тынг хъайтар, нӕ лӕппутӕ сты тынг уӕлахиз. Сӕ цӕрӕнбонтӕ мын бирӕ уӕнт. Нӕ чызджытӕ сты уӕздан, нӕ хистӕртӕ сты кадджын, нӕ хистӕр сылгоймӕгтӕ та бӕркадджын. Ханты цагъд акӕнӕм мӕ зӕрдиаг. Бафӕлварӕм. Сослан, куыд у хабар? Сӕттӕ стӕм, ӕмӕ сӕ ныр та хъӕуы бафӕлварын. Ӕри-ма, ӕри-ма бирӕ сӕрӕй. Ссарыстам, уымӕ гӕсгӕ. Таджы фен ӕмӕ зӕгъ. Ой, Омӕ хӕрзоддӕр фидонӕг нӕй. Хорз у. Фӕлӕ мах ӕппӕлӕм фидонӕгӕй, фӕлӕ нӕ чызджытӕ та сызӕгъдысты, чызджытӕ. Ӕри-ма кӕм сты? Залина, ардӕм ма рауай. Лариса, кӕм дӕ? Ага. О, Хуыцау, мӕнӕ ма кӕсут, куыд рӕсугъд сты. Алкӕй цур дӕр мӕнӕ афтӕ ӕртӕ фӕрсчы куыд уа. Ӕртӕ физонӕг. Ӕртӕ физонӕджы. Арфӕ уын кӕнын не ппӕтӕн дӕр. Иуылдӕр амондджын ут, иуылдӕр ӕнӕниз ут. Тӕхуыл кӕнӕд ӕрмӕстдӕр уарзт, Галуанты Людмилӕйы загъдау. Уӕдӕ ахизӕм, мӕ сӕр ӕвӕрӕм, мӕ цӕ федӕм. О-хо-хо. Ай, шаяна, жая, хуыффӕйка. Чи зоныс, мӕнӕ цы сеткӕ лӕвӕрӕм, ха? Хауду. Уӕдӕ арфӕ кӕнӕм нӕ абхазаг ӕфсымӕртӕн мын ацы рӕсугъд зарӕгӕй уӕ хорзӕхӕй. Апсуар аптулса, азатсуарица, ахракварыса, апсуара урсва, гезеквара, гезеквара вада. Апсуара птулыса, Азия цварица, Ахра варыса, Апсуара усла, Эзекара, Эзекара вода. Ой, чина петарица, ой, Саудинджи хица, ой, Уй, обказена, Ой, чина петарица, ой, Саудинджи хица, ой, Уй, обказена, ой, Сомут немарицама, уарзона хъуамӕ Сау денджызы хицаумӕ, уый Абхазӕн, уый Абхазӕн йӕ цард. Чомут лапута, чомут немарицама, уарзона хъуамӕ Сау денджызы хицаумӕ, уый Абхазӕн, уый Абхазӕн йӕ цард. Ой, чина петарица, ой, Сау денджызы хицау, ой, уый Абхазӕн, Ой, чина петарица, ой, Сау денджызы хицау, ой, уый Абхазӕн, Саламтӕ абхазаг ӕфсымӕртӕн. Ноджыдӕр та йӕ зӕгъдзынӕн, зары Ирыстон. Фӕнды мӕ зӕгъын ӕмӕ ирон музыкалон аивады культурӕ ӕнӕхъӕн Кавказы ма Уӕрӕсейы хъуыстгонд у иу зарӕгӕй. А кӕдӕмфӕндӕр куы ацӕуӕм, зӕгъӕм, паддзахадон кафт ӕмӕ зарды ансамбль Симд-имӕ, кӕннод та драмон театримӕ, кӕннод та иннӕ къордтимӕ. Цӕгат Кавказы алчидӕр базоны мах зарӕгӕй тархъӕд бӕлас, Терчы бабызтӕ, алчидӕр ӕй зоны. Уый у нӕ ирон зарӕг, нӕ ирон адӕмон зарӕг, нӕ туджы цы и, уый. Мӕ фӕфӕнды уыцы зарӕг дӕр уал ноджыдӕр балӕвар кӕнӕм, ӕмӕ йӕ сымах та махимӕ азарут. Уӕ хорзӕхӕй, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Райдайӕм! Arkada balaşının kalına kome hoy. Hoy ӕмӕ калын комы хой, Куы кома уӕддӕр хъӕуы кӕронмӕ хой. Хой ӕмӕ хъӕуы кӕронмӕ хой. Нанайы бусыдгнены чындзына комы Хой, хой ӕмӕ чындзына комы хой. Куы кома уӕддӕр хъӕуы кӕронмӕ хой. Хой ӕмӕ хъӕуы кӕронмӕ хой. Оп! Шайвада хурзодам, Суслонбег хофтӕмӕ зӕгъын фӕнды мӕнӕ зӕххы бордогы хурзӕхӕт, мӕ уд йӕ къӕхты бынты фӕхъхъау мӕнӕ куыд рӕсугъд хабар у, иуылдӕр зӕххӕй дӕтгӕ у. Нӕ разы чидӕриддӕр иудон дӕр, нӕхӕдӕг дӕр. Уыцы хорздзинад нын балӕвар кӕнӕт мӕнӕ зӕрдӕталыхатт дӕр, шинжинад чи уа. Зард шы уа, кафт нӕ уӕнгты шы уа, шы нӕм сӕ уа, уышы хорздзинад, рӕсугъдзинад аразын. Ӕй амонд нын балӕвар кӕнӕд. Ӕви тыххӕй адӕймаг удчыгӕн райгуырдис ӕмӕ сӕра, кафа, зӕлтӕ сӕ уый зара, ӕмӕ нын уышы хорздзинад фыццаджыдӕр нӕ къухӕй макуы ахауӕд мӕ нӕ къухтолы хатт шу, ӕмӕ нӕм чи сӕ уышы хорздзинад аразын. Амин, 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 Хай sayana zaya хай sayana zay, хай sayana zaya хуыппайкӕ, хӕлар дыныджин, хай. Хай, молодец. Башарам бумбира. Ирон ӕмбисонд у афтӕ. Зарӕг цъиу уыцы бӕласыл ӕрбады, уыцы бӕлас дӕр, дам, йӕхӕдӕг нӕ зары. Зарӕг алы хатт дӕр ӕххуыс кодта ирон аивад, ирон культурӕ. Алы хатт дӕр ӕххуыс кодтой, зын рӕстӕджытӕ куы уыди, уӕддӕр. Ӕмӕ мӕнӕ йе рцы лӕппутӕй хӕсты быдыры чи и, фӕнды мӕ, цӕмӕй ӕнӕнизӕй, уӕлахизӕй хӕдзармӕ ӕрцӕуой, мӕ цыдӕриддӕр хуыздӕр зарджытӕ, уыдон сын зӕрдиагӕй фӕзардзыстӕм. Лӕппутӕ фидар ут, мӕнӕ уын, ӕвӕццӕгӕн, хойы арфӕ кӕнын, ӕмӕ мын ӕнӕнизӕй, амондджынӕй фӕстӕмӕ хӕдзармӕ куыд ӕрцӕуа. Амин, амин, амин. Ӕмӕ уӕ зӕрдӕты зарӕг куыд байтауа, ирон музыкӕ, аивад, алцыдӕр дзӕбӕхӕй куыд цӕуа, ахӕм арфӕ. Аминӕт.